masodenai dalam kandungan jodoh nan Allah nan ditentukan antah kok urut antah kok elok surat tantangan nan membawakan antah kok urut antah kok elok surat tantangan nan membawakan ayah jo bunda ampunkan denai jika salah ampunkan denai langkah tak sakit jodoh coba hati sia kadape kamanan lare yo lare denai bacinto kok buru ajuo kini tasuo dan nasib denai yo dilahirkan untuk sansa